bisa rupanya. Bisa dikit-dikit tapi. Ini Fiamis kok belum datang Senin. Siapa ya? Si Edo. Kemarin sih.
lagi. Itu mau mobil dulu. Selamat main. Mau coba lagu berapa ini? Mau di request? Yang 390 kemarin kita belum. Apa namanya? Dropnya. Oh ya.
Huriani Tuhata, Shalom. Selamat hari Minggu di hita saluhutna, kami parhaladu HKBP Kebayoran Baru, pasat tabe tu amang inang songinang naposo bulung, adong di bagas garijaon songinang amang inang dot naposo bulung, namun dohoti ibadah sian inganan nabe. Oras ma di hita saluhutna. Waras. Taparade marohatta, lau masuk tu permingguan, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tabuka ma permingguan tanah badia, tapuji ma tuhatta, marita ende nomor 27 ayat sada dot ayat 4. Jong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Saya ingot maali Jehovah, akadenggan di basam dohot asini roham, aisyan narobi do akai, asa unang marsurak-surak aka musukku midaau, ale di bataku, marhaposat hodo au, say unang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanamina di benua gijang, para siroha na sumurung, namandok mauleati mahami tuho, sian nasa rohanami, ala dilokho anakmu nasa sadai, tu hamatean humokop hami, asa unang mago na porsia di ibana, alai asa hanguluan na saliling nililing na dinasida, tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami, saise sama dosa nami saluhut, alani pelean na sundinggan, na pinilehon nai kumokop hami. Say peeleng mapinggolmu tutang yang nami, jalasi maroham dihami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Marende mahita sian buku ende nomor 736 ayat sada. Yesus hapus aku
Tangyo kamu ma patik di debata Imasian Filipi 2 ayat 10 tolu dot ayat 14. Ai diula debatado di bagasan hamu giot ni roha nang ulaon saut mangihuthon lomo ni rohana. Dinasa pambahenan muna unang mahamu marungut-ungut unang maroha ganggu ima sahatna atong rap magidugugo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon mahumbar tu patikni. Amin. Marende mahita sian buku wende nomor 121 ayat 1 dot ayat 2. Tatopo tima dosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa madosa nami saluhutna alani pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tangyo kamu ma baga-baga ni debata taringot wasesani dosata. Alani pangalasyot tado umbahen natar tulang Kristus. Jala binaheni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang paritiani hasonangata.
jala binahen ibugangna malum itahilala hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Undul mahita. Marende mahita sian buku ende nomor 210 ayat sada. Nungasay dosa mulaning malum ho nang niyaw no mudar nai ayas no nasaksak bajumi na diyaw ho no mudar nai iasa malum ho iban muda itu hatai ay nang saksak bajum songon hapasi ayas ho di bay mudari. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Filipi tolu mamuka sian ayat 10 pitu sahatro di ayat 20 sada. Tajahama marsorik-soring. Rap sitiru ahu mahamu ali akadongan jala pamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiruon muna. Ay songon na jot-jot hudok tuhamu jala anggon waeng mardongan ilu do hudok torop do marpangalaho gabe musuni silang ni Kristus. Hamagoan do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sai haila hononna di hasangapon akkana ditanon di parohahon. Ay di bandua ginjang do sambulota siani do tapaima-ima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Paubao na do dagikta na leaon gabe docon dirina na sangapi hombar tu hagogoon nai ay tarpat tunduk sa do saluhut na tu ibana ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 266 ayat sada dohot ayat pitu. Jong mahita. Taha tindakon ma haporsyaw tai songon nahina tindakon ni dongata sa haporsyaw di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dusan na tu mau palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesedai
imana dilbuhon si Maria naga bigabian sekali porbadia andoran sohubuan hido tu hatta natu mahon na birnit di panghuman ni sinatus namate tarpajal do ibana dia pinar sila natu hatu baru matoru dong ditanam mulak mangulu diari patuluhon namana itu surgo lau hundu kusyamun di debatai cahuba amanai pargugo nasu hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon mangumi halak na mangulu doat namata au porsea ditondi porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot ya sesani dosa dohot jatai namandok mulak mangulu surut daging ni halak dohot ya muluan nasora sudah amin undul mahamu tabigi ma tikting di huriata di bagasan mingguon tikting di huriata Minggu tanggal 10 Maret 2022 sada guarni minggu sadarion ima minggu reminiscere doh topik marguru tulomoni roha ni debata 2 tikting nang marbagas tikting paduahon goar olo berto sohuturon siahan alamat Jalan Taman Mustika nomor 21 Rawamangun anak niamata Nelson Siahan tubuni inata Florida Boru Tabunan Huria HKBP Rawamangun Resort Rawamangun dohot orwana goar Rosabele Natiur Boru Sibarani alamat Loka Indah nomor 1 Warung Buncit Jakarta Selatan Boru niamata Johannes Raja Nabasa Sibarani tubuni inata Restiana Boru Simorakir, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Saya di pasu-pasu tuhatama sakap parbagason ni nasida. Tolu, ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 nasalpu nunga marujungolu inata tiurlan tobing boru tauruk umur 80 tahun sia bulan alamat Jalan Teluk Bayur Duren Sawit Jakarta Timur sektor Marsada nunga tu udia nari Jumat tanggal 10 Maret 2022 di Bonas Pasogit Tarutung tatangnya koma asa tumibu tarapol rohani keluarga nati tinggal hononna opat parguru malua khobar tuha putusan ni sermon parhalado na di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 dohot kesepakatan natoras ni parguru malua mulai hari Sabtu tanggal 10 Maret pukul 10 sahat tu pukul 10 WIB dohot hari Minggu pukul 10 sahat tu pukul 15 WIB parguru malua nunga mulai marsiajar secara tatap muka 5 Dewan Koinonia Sada seksi remaja Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2022 Ima Witor remaja Napaupaton tu iana kota horang remaja Pinanggido tua kanatoras asa dohot memotivasi akayana kota remaja laho madohoti Witolkon jadwal boy mata jaha di titing cetak 2 Inahana hari Selasa tanggal 15 Maret pukul 15 WIB naing patwa pema sermon inahamna HKBP Kebayoran Baru marhite secara Zoom. Pinangido tusude anggota inahana asa madohoti sermoni. Link Zoom boy mata jaha di warta cetak. Ngonom Dewan Marturia, seksi pekabaran Injil. Khobar tu program kerja 2022 seksi pekabaran Injil manggokon akar ruas dohot parhalado Nokia madohoti pelatihan evangelis eklesion Hagai BSF dohon asing lawa makatai tuaka ulaun marhitesum hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10.30 WIB link Zoom boy mata jaha di tikting.
Pitu, Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan. Nunga dimulai pelatihan sada Godang Manang Tagading, ima tiap hari Sabtu pukul 10 WIB, maringanan di ruang remaja. Kontak person Novita Siahan 0812 1808 8874. 2. Saksofon tiap hari Sabtu pukul 10.04 WIB, maringanan di Serbaguna A. Kontak person Anita Sihombing. 8. Acara paborhaton anak ujian sekolah. Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10.04 WIB, naing pasupaudo acara paborhaton tu anak kota naing ujian sekolah SMA SMP SD. Ima marhite media Zoom. Pinangido tu sudenatoras dot yanakon nanaing madohoti ujian asa madohoti uloni. Ding Zoom meeting Boy Mata Jaha Warta Cetak. Sia Panitia Pasca. Nunga terbentuk B Panitia Pasca HKBP Kebarat Baru Guar-guar Boy Mata Jaha di Warta Cetak. 10. Scan barcode Warta Jemaat dan Tata Ibadah. Dinalau mendukung program kegiatan Tolu R Manang Reduce, Recycle, maka mulai Minggu tanggal 20 Maret 2022, Warta Cetak dohot acara parmingguan Boy Mataida marhiteskan barcode nadong di Warta Cetak dohot ditempel di lingkungan negara Jata. 10 sada, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dan ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason, tu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 sia Maret. Saya tuhatama nama masuk-masuk. Molo tungadong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. 12. Domu tu pertangyangan manomu-nomu tu Jumat Agung, patu potama opat tali pertangyangan ganup hari Rabu. 5. Sada 10 Maret 2022, paduahon 23 Maret 2022, patoluhon 30 Maret 2022, paupaton 6 April 2022, masuk pukul 10 sia WIB. 10 tolu, tindak lanjut parheon sekolah minggu. Domu tulonsing ni parheon sekolah minggu HKBP Kebarat Baru IMA Tolu R, Reuse, Recycle, patu pautama kegiatan sada mangorui mamake plastik dohot tisu. 2. Mamorui pamakion harotas IMA tikting doh acara minggu dang be tercetak alai paperless dohot in fokus di gereja. 3. Acara-acara martupol pamasuk-masuon mulak mahita mamake buku acara nong tercetak di patu pagareja dang be masih cetak na di ibana B. 4. Notulen sermepe dikirim bentuk PDF. Ani mulai minggu naro dang para diota be acara na tercetak di siala harion ni rohatta kupasat tami mau liate. Naparpudi akatikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Soni masahan ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion taingok beba maniakoni tujolo ni tuhatta. Marende Mahita sian buku ende nomor 425 ayat sada. Angiri
Damini debatana sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu akadamang dainang na dibagas karejaon dohot dihamu akadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming dibagas tabi dohon nami ma tuhita salutna selamat hari Minggu madita hatani debata dihita ima natar surat di Sada Musa bidu 15 mamuka sian ayat sada satu ayat onom. Sada Musa 15 ayat sada satu ayat onom ujahama di tonga-tongata tapai tiup masongonom mahata ni debata baga-baga ni debata tu si Abram dung salpu aka jamita odeng romahata ni Jahuba tu si Abram marhite-hite alatan nin nama una koma biar ali Abram audo lobu-lobum upam macai balga alai ni si Abram ma oe ali Tuhan Jahuba ahama lehono mudi au saya napunu doau si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagasu akup ni ninna si Abram di dangadong pinoparhu di lehoko jala ida anak na sorang di bagasan jabuku nama sitean au dungi Roma hata ni Jahuba madok tu ibana dang ibana maneako naruar sian butuham ibana maneako dungi ditogiho Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna wa tailihom madopak langiti jala bilangi akabitang molo ha bilang ako akai dungi hidup musewe tu ibana songonima pinoparmu sugut jadi porsia masih Abram di Jahuba gabe hati gorana doi dietong Jahuba ido yang gosahana dihamu akadamang dainang buat ma 2 poin siatur tahun perjulu ayat sada satu ayat tulu dungi ayat 4 satu ayat onom ahamanan yang didok di ayat sada satu tulu ya do tahe hamu mabiar totu molo didok do ya do sasahalaki mabiar ya baik laki-laki baik perempuan bawa manang boru manang AHP ulonna manang AHP karejona manang sadia pe umurna manang matobang pe ibana manang geleng do pe ibana ngolota suku tu dak danak takutnya kau bang ningon kan takutnya kau nak iya mak iya pak takutnya aku nah. Halak na matua halak na poso halak na buah jagona halak na godang artana halak na tibu pakatna halak na timbu jabatanna he ado mabiar ale tuani mama biar amanginang bahasa dohono kusongoni ala memang molos wadong biar ta biar ni colmai ayo lu disipata lari-lari hita tu lintaskan manang
molodang mabiar hita ululu tatimbong sian segincang tu toru kan bau ujung-ujungna matema alai ahado pakorhon biar ni rohai pakorhon biar ni rohai ima alani dosa ni jolmai manusia takut mabiar jolmai alana pakorhon ni dosai alai molo tabereng do akadamang dainang di ayat sada sahatu ayat tuluon memang luar biasa do parniahapan ni Abram kehidupannya ido ibana tu Tuhani bohado Tuhan ise mapanean bohado Tuhan dang adong pinopar hu dileko taboto do ise ibana kita tahu siapa Abram heado Abram mengulah dosa ya ketika dia membohongi orang-orang yang ada di sekitarnya bahwasannya istrinya itu katanya adiknya itu ona apa na istrina do alai molo tabereng do di ayat sada sahatu ayat toluon itulah isi hatinya sia bagas rohana do dido ibanai sia bagas rohana do dipangido ibanai sian bagas ni rohana do Tuhan urupi au memang benar-benar dalam kehidupannya merasa ketakutan biar ni roha tu ibana kita sering menghadapi hal yang demikian di tengah-tengah kehidupan kita alai di ida debatado jaladang di pasobu debata iduk debatado unako mabiar di ayat opat satu ayat onomi unako mabiar nama bahen biar ni rohai nama bahen biar roham leonok kudoi di luar pikiran manusia di luar logika manusia ipatu pada batadoi obartu temata sadarion dipangido tu hita marguru tulomo ni rohani debata berserah kepada rencana Allah berserah kepada Tuhan adong do baga-baga na pinatupa ni debata di tonga-tonga diri ni Abraham molo tajaham musia satorusna sada Musa 15 on saya nangeles do si Abraham enak ay nga madua parija buku ay dang mungkin be merdeka pamatang imana ngeles do imana inay mana alay di luar pikiran ni si Abraham di patupa debata do di tonga-tonga ni parngulon ni mana di luar pikiran ni si Abraham di patupai bahan doi di patupai debata doi sakap na uli sakap na denggan ala dipangidoi bana bohado Tuhan gabi siele si Roma nasian Damaskus somma sitiana ni bagasu alai alani porsia ibana tu debata dang ganggu rohani bana dang ganggu ha porsion ibana barani do ibana mangadupi ha mauloni dang ganggu roha nang pikiran ibana dang lau ibana manang tu dia dang ganggu rohani ibana dang ganggu ha porsion ibana dang lau ibana tu akka namalo dang ganggu rohani mana dang ganggu ha porsioni bana
dang laom dang marpanukku ni bana tu halak na malo di portibion. Alai nunuk do ha porsio ni bana, nunuk do porsia ibana tu debata. Bui dikendalion ni bana pikiranna, bui dikendalion ni bana rohana, bui dikendalion ni bana ha porsiona. Sehingga dia benar-benar tabah menghadapi pasrah berserah. Tidak pasrah, tetapi tidak melakukan. Ayo ulah na martangyang ipe hita, ganup dungo hita martangyang, modom muse, martangyang muse, modom muse, martangyang muse. Lak manang songo dia pe jagota na martangyangi, moloh na martangyangi terus hita dang mangula hita, dang madik di epengi sia gijang. Dang madik di pasu-pasu isia gijang. Alai ido na didok si Martin Luther, orai labora, berdoa dan bekerja. Apa yang kita doakan kita kerjakan, apa yang kita kerjakan itu yang kita doakan. Nunut dari mana? Nunut di haporsionna, nunut di ulonna, dang ganggu roha, dang ganggu pikiranna. Ipasabami bana do rohana, ipasabami bana do pasu-pasu nasihat debata. Songon bitang, torop bitang di langit timah, torop ni pinoparmo. Songon torop ni bitang di langit timah, torop ni pinoparmo. Alai akadamang dainang memang tidak segampang membalikkan telapak tangan do pasu-pasu na pinasahan ni debata tu siapra. Proses, semuanya itu adalah proses. Semuanya itu adalah proses. Alai molodang manahan hita saharo di ujungna oludu talu haporsyota. Molodang manahan ita saharo di ujungna oludu mitup haporsyota. Tabayako majo bagaimana perasaan Abraham, bagaimana perasaan dia, songo dia do perasata, songo dia do pakilalata, molo tapangidui, molo natapangidui dan dipatulis di bata. Tidak tepat pada waktunya. Tapangidoon marhiti-hiti tangyang tak, Tuhan, tolong Tuhan, anakku begini, Tuhan, tolong Tuhan, buruku begini, Tuhan, tolong Tuhan, natorasu songonon. Alai olo do sipata molodang pas dileho debata unang pula ganggu rohata. Songon itu si Abraham. Dang ganggu, dang pikiran apa dang ganggu, rohana apa dang ganggu. Alai terus do ibana nunuk di bana di haporsionai, terus do porsia ibana jala dilehom matu ibana suatu penghargaan sebagai bapak orang percaya yang mau, yang taat kepada Tuhan. Sianoma haboborhat ni pinok parsongo torop ni bitang di langiti sampai 12 suku yang ada di tengah-tengah bangsa Israel. Alani ima dihamua kadamang dainang di tonga-tonga ni parangulota di pangido debata do tu hita asa porsia hita tu ibana berserah kepada Allah. Debatado na mangatur salukna di tonga-tonga ni nguluta, lomo ni rohani debatado, sakap ni debatado di tonga-tonga ni parangulota. Alai dipangido tu hita hasatiyaon mangyuto ni bana. Karena apa? Karena Allah adalah setia. Keluaran 34 ayat 6.
Molo didok do debata na setia totu natino panape iko setia do te debata. Ya do hujami tahun satakang-takang ni jolma, sajugul-jugul ni jolma, keras hatinya, keras pikirannya, molo na haholongan nai, ise mahaholongan na, marujungulu na hinaholongan nai, bapasti do manete iluna. Satakang-takang ni jolma, sajuka-juka ni jolma, molo na hinahulungan nai dangadong be manete do iluna. Ado dan yang dohono di sini. Berarti manusia itu hatinya tidak ada yang keras dan pikirannya tidak ada yang keras. Dangadong jolmaina juga, dangadong jolmaina jugul, dangadong jolmaina takang. Alai ahado mabai jolmai jugul, ahado mabai jolmai takang. Faktor-faktor X yang mempengaruhi. Alaniaha mula mahita musia itu konsep penciptaan. Di topa debata do jolmai tu miru tu rupana. Allah menciptakan manusia segambar dengan rupa Allah. Berarti karakter ni debata, sifat ni debata, tingkah laku ni debata. Songo dia pe sifat ni debata, karakter Allah adalah karakter parasiroha, karakter nasatia. Berarti julmai pe di toppa debata sama dengan Allah yang penuh dengan damai sejahtera, yang penuh dengan kesetiaan, yang penuh dengan kasih itu. Berarti julmai parasiroha do songon si Abraham na mengulahu dosa na margabu si bana alai di leho debata do baga-baga tu ibana mardosa do si Abraham margabu si bana alai marhite-hite si Abraham do godang ni akapinopar margabus do Abraham alai sian ibana do haroroni pasu-pasu. Alani ma dihama kadamang dainang para siroha do debata. Tajugul homma mangido tibana, tajugul homma martangyang tu ibana, tajugul homma marpangiduan tu ibana, ukapon na dui. Ketuklah, mintalah, carilah. Sebab Allah membukakan pintunya di tengah-tengah kehidupan kita alai tutu. Dan segampangi Tuhan memberikan itu yang benar-benar tahan uji dan mampu benar-benar marhite-hite haporsyotai. Unang sahali tapangido alai terus mata pangido te bata. Unang dung tapangido dang dile de bata. Unang torgali, unang madate, unang badeli hita. Alai ganopari ma, ganopari, tapangido tibata di tonga-tonga ni parnguluta. Aksurape di luar ni pikiran ni jolmai di patupa di bata sakap nama nasau di tonga-tonga ni nguluta. Aido sakap ni Tuhan ni. Abram dia berencana melalui pikirannya doi konsaut alai pikiran di bata berbeda dengan pikiran Abraham. Pikiran Allah berbeda dengan pikiran Abraham. Lomo di debata ma nasaut di tonga-tonga ni parnguluta. Amin martang yang maita. Moliate mali Tuhan di pasar rohanami tu adopamu di paingoto dohami ali Tuhan marhiti-hiti hatami asa marsigatung mahami tu lomo ni roham sakak mu mana saud
Marhiti-hiti pangidon nami parsobon nami. Marhiti-hiti haporsion nami pe ali Tuhan. Uludo ala ni namasa di tonga-tonga ni luat nami. Uludo si patahami ganggu ali Tuhan. Alai ala na para siroha doho. Ala na satia doho tuhami. Doho mahami ali Tuhan. Satia para siroha masih haulongan. Terlumubi tu diri nami. Asai madalan nami maka porsiago. Asai madalan nami ali Tuhan marsigatung tuho. Atau ngali Tuhan debata amanami. Lehonomu mahai pasun hagugo tuhami. Marhiti-hiti ulon nami. Marsangak magwarmu. Martaba-taba akalas niroha. Martaba-taba. Ima pasu-pasu na pinasahak mo tuhami. Ali Tuhan debata. Marpangidoa kami tuho patulus ma akasakap nami. Pangidoan nami. Songon si Abraham. Ipatulus sodo pangidoan ni bana manean di aka arta parianakon. Lehonomu maya le Tuhan tu aka namarabaga-baga. Pasu-pasumu maya le Tuhan. Pasu-pasumu manasida di tonga-tonga ning ulu nasida. Sadarion songon las ni rohani si Abram. Las ni rohani aka ruasmu. Namanagam di asi doho holong iroham. Panean di aka arta parianakon. Atau ngali Tuhan debata amanami pasu-pasumu ma akaruas ni huriam. Namar ulang tahun. Ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pardongan saripeon. Saat tuhoma daging atau dinasida. Di umur nai baru na pinasahak mutu nasida. Mergugu manasida mangulahon na hobar tulomom. Pasu-pasumu manasida. Martaba-tabalas ni roha dinasida. Pasu-pasu rumah tangga nasida. Asa gabi rumah tangga nahasia. Asa gabi rumah tangga siuluiho manasida. Ali Tuhan debata amanami. Hutangnya ko kami doa ali Tuhan nakaruas ni huriam namar sahid. Napeak di puduman rawat rumah. Manang di rumah sakit penasida. Ali Tuhan debata amanami. Upanggonggopo kami manasida tuho. Asi maroham tu nasida. Marhiti-hiti tim medis. Si panganon. Si numon. Ubat pele Tuhan. Toktong may gabi parhitian hama malu. Mahudo padoy ni nabuluni. Na mga lehon haipason hagugo tu nasida. Atong sahat tuho madaging ato dinami. Pinuji pinasanga maho. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate madiho. Amen. Mari de mahita laos tapapunguma peliata. Sion sude paruliani orga sada ubutu tiap petang Jesus ku aku artana orga namangat kasih sudi
pasaha mapilata tuadu pani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di bano gijang hodo haruruan isa luhut si lehon-lehon na dinggando nasa ulibasa na malyutus. Upasa tami masya nelhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kay mi pilenon. Patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk mulyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na dubano gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajomu, say sao malomo ni roham di bono tongon songo na dubano gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songom panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho nona puna raja. Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Amin. Amin. Dihamu akadamang dainang na dibagas joroon. Doh dihamu akadamang dainang nama doho ti ibadah live streaming dibagas tabe. Hami namar tugas di mingguta sadarion. Pasahato tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita salukna. Horas madita.